artii ka diina, ɗen anndi bani Aadama, neɗɗo Aadama on fow, ko muuliraaɗo dewal, rewgol. Ko imma o yi'a laawol feewungol ngol, o rewa haanaaɗo reweede on, maa o yi'a laawol ooñingol ngol, o rewa ko o rewi woo. Kono neɗɗo on kan ko muuliraaɗo rewgol. Ko wano non fulɓe ɓen, adalde ɓe henndaade diina Lislaam, maa adalde hay diina Lislaam arde, hari ɓe mbarno dewal, kamɓe kadi ɓe rewayno. Hiɓe mbarno hormanteeji, hiɓe mbarno ko ɓe hormorta ko wi'etee kon geno. Haray si ɓe wi'i geno, ko o woni Alla taguɗo winndere nden. Ko on Aarabu ɓen innata Allahu, ko on Français ɓen innata Dieu, ko on Anglais ɓen innata God. Haray ko o ɗoo fulɓe ɓen kañum kadi innaynoo mo geno. Hiɓe marnoo kadi hormante, ko ɓe innaynoo kadi lareeji. Lareeji ɗum ko tatteeri ndin. Ammaa si tawii naange ngen arii yaltirgol alhaali goo, ɗum kadi ɓe marnoo no ɓe hormorta. Maa lewru ndun, walla koode goo, ɗum kadi ɓe marnoo no ɓe hormorta. Hiɓe marnoo kadi no ɓe hormorta ko wi'etee kon maama. Maamiraaɓe maɓɓe, ɗum hiɓe hormoraynoo ɗum, no jeyaa ɓe maamiraaɓe maɓɓe Ilo Yelaaji, no jeyaa ɓe maamiraaɓe maɓɓe Jeeri Hisiriina, ɓee ɗoo fof ko maamiraaɓe maɓɓe ɓe ɓe hormoraynoo. No jeyaa kadi e ko ɓe hormoraynoo piiji ɗi anndanɗaa hoore maa, ko taƴooji yana wano ni, ɓe yi'a ɗi tun, ɓe tawa ɗii ɗoo hino ŋalɗini ɓe, ɓe hormora nun ɗii ɗoo. Ɗum ko adalde diina Lislaam kan arde. Ɗum no jeyanoo e bolle njaneele ko ɓe yi'aynoo, no e ton mboddi goo ko ɓe innaynoo caanaba. Hari ndin caanaba, hiɓe hormoraynoo ndin, tentinii fulɓe duraynooɓe ɓen. Hannde, hannde ka Lislaam on arnoo, diina Lislaam kan ari, tawi hiɓe wootinnoo hoore maɓɓe ko wi'etee kon dewal. Ɓe ndaari, ɓe tawi njikkuuji maɓɓe ɗin e ko Lislaam on addi kon hino yaadi. Ɓay ɗen anndi taariika on no holli wonndema ɓay ɓe addanaama taw diina Lislaam pet, ɓe saltino, sabu pullo o jaɓataa jaɓude huunde o anndaali taw huunde nden tigi tigi. Buy e maɓɓe salino. Hay ko ɗum waɗi hannde, hannde, nde Lislaam on arnoo non, ɓe humpitii, ɓe anndi wonndema hii e jaka o Lislaam no yaadi e finaa-tawaaji maɓɓe.